Pasir. Bantu Dukuh Tektek niki. Sami niki tuh. Tuh. Sisian Ida, pamedek Ida sami niki. Tangkil ring Catur nggih. Rarisan, rarisan. Bénjang malih ten ketemu malih sareng Ida, bén tanggal 25 apa ketemu malih. Nggih. Sungkem, sungkem. Terus, terus, bergulir sungkem. Nah. Sungkem, sungkem. Sungkem. Sungkem sareng Ida. Ya. Ya, ya, ya. Nah, udah mangku, barisan. Ampun dong. Oh, napi nika? Waduh. Niki pasokan penting niki, Jero. Ah, niki yang penting niki. Madu napi niki asli? Madu kle-kle. Niki madu kle-kle. Oke. Nggih. Katur ya, dumun. Katur dumun, piring Ida. Nah. Ya. Tap. Sepadan Ida Betara, sugrayang mangkin titiang lungsur galah abos-bos. Dereng titiang matur, ngiring nunas ica ring Ida Lelangit. Dumugi bakti panganyar sane mangkin prasida mamargi antar lan rahayu. Matalar antuk ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Pinih ajeng linggih Ida Anak Lingsir sareng kalih sane maraga suci, sane dahat kabaktinin titiang. Linggih Jero Gede sane taler suciang titiang. Manggala pinandita lan pamangku sareng sami sane sampun ledang rauh ring galah sane becik puniki, sane taler suciang titiang. Panglingsir Dukuh Badung sane dahat wangiang titiang, tur makasami pangurus titiang ring pasemeton Dukuh Badung sane dahat banggayang titiang, tur makasami semeton sane iring titiang rauh ring bakti panganyaran ring galah sane becik puniki sane taler banggayang titiang. Ida dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, ri tepengan mangkin titiang wantah ngaturang suksma ping banget riantukan bakti panganyaran ring galah sane becik puniki sampun mamargi antar lan rahayu. Uningayang titiang malih ring pasemeton Dukuh Badung, mangdane rauh ring bakti panganyaran sane jagi rauh inggih punika ring pinanggal 25. Nika jagi pasungkem antuk semeton titiang saking kelod inggih punika saking Bualu. Sane mangkin uningayang titiang riantukan Ida Anak Lingsir wenten panangkilan ring griya, Ida dane iring titiang malih jebos ngaturang bakti ring panyawangan ring penataran lan tur ngaturang bakti ring penataran besakih. Amunika atur titiang saking pangurus pasemetonan Dukuh Kabupaten Badung, kirang langkung titiang nyanggra ring bakti panganyar sakadi mangkin titiang nunas ampura ping banget. Ring galah sane mangkin titiang nglungsur mangdane pasemeton Dukuh Badung sareng sami, iring titiang sareng-sareng mapamit iriki nglantur ka penataran. Kirang langkung titiang matur, titiang nglungsur ampura, sineb titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.